Esaia shaw, gawhtu yan 7, gawhtu yan shaw, 27 から 3節。あなたの天幕の場所を広く取る。あなたの住まいの幕を広げ。惜しまず綱を伸ばし、こいを固く織って、あなたは右に左に増え、光を広げる。あなたの子孫は小国の民の土地を継ぎ、荒れ果てた町々には再び人が住む。コロサイの信徒への手紙、2章の7節。キリストに根を下ろして作り上げられ、教えられた通りの信仰をしっかり守って、溢れられるばかりに感謝しなさい。 Chyeju kaba sai. I would like to share the verse from the Bible. Isaiah chapter 54, verses 2 and 3. Make wide the place of your tent, and let the curtains of your house be stretched out without limit. Make your cords long and your tent pins strong. For I will make wide your limits on the right hand and on the left. And your seed will take the nation for a heritage, and make the waste town full of people. And Colossians chapter 2, verse 7. Rooted and based together in Him, strong in the faith which the teaching gave you, giving praise to God all times. God bless you. Mungga hpe hti la ai, nau ni hpe grai chyeju sai. Ndai ahkying ten kaw na gaw, dai ni anhte jawm hkam la na hkrung nga Karai Kasang a mungga hpe, na a sumhting ra maden dat u, ngu ai ga baw hte e, anhte a hpung ai wa hkra rai nga ai, Reverend Doctor Maran Sing Gawng hku na e, anhte hpe e dun sun hkrum jaw na re, anhte yawng hkra myit masin azim hte mungga hpe jawm hkam la ga. Dai ni gaw, anhte KCBC nawku hpung hta e, Karai Kasang wa shaman ya ai, labau shang re ai, chyeju nhtoi shakawn ai shani rai nga re, yawng hte hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai shani rai nga ga law, ngu na shapram yu ai re. Kabu gara ai KCF prat kaw na 22 ning du wa ai hkying ten hta, lai wa sai 2008 kaw na KCBC ten du shaw, dai hpang e 2014 hta nawku hpung hku na anhte shangai chyun hkai wa ai chyeju shakawn ai shani rai nga re. Ya dai ni ten hte rau sha, lai wa sai ten hta anhte nawku hpung hpe e, woi awn woi yu lai wa sai, nawku hpung kanu kawa ni, grau nna, dai ni du lu ai kanu kawa ni hte n du lu ai kanu kawa ni law law rai nga ai. Anhte du lu ai kanu kawa ni kaw na, anhte kanu kawa Rai Hkra Sai Ka wa, ya du hkra woi awn nga ai, anhte kanu kawa Rai Oya Na Odu, bai na, anhte du lu nga ai, anhte kanu kawa Rai Doctor Lazup Daw Hkawng, bai na, dai ni anhte n du lu ai kanu kawa ni law law, Sarama Ishizuka Tamiko, bai na kanu kawa ni, lai wa sai hkying ten kaw na, woi awn nga ai hte dai ni du hkra, hpaji jaw htum hkra tai rai na, anhte langai hte langai du sa nga ai KCM, Karen Christian Movement kaw na kanu kawa ni hte, ningbaw ningla ni hte rau sha, KKBC kaw na ningbaw ningla ni hte rau sha, bai na, Asia Rural Institute kaw na ai, anhte Deputy Director Board, anhte a Sara Andu Sensei hte rau sha rai na, ni ai tsan ai manam ni yawng hte ndai zawn hkrum lu ai chyeju re. Bai dai ni labau shang re nhtoi hta dep hkap sa lu na matu, Myen mung kaw na du sa ai, anhte kanu kawa Reverend Smith Du Ja hte anhte kanu kawa Reverend Ntap Naw Awng, hkan mung grai tsan ai kaw na du sa ai rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung shagu de na du sa ai, nu wa ni yawng hte hte kabu gara lam shang lawm ai sha n ga na, masat laika hku na, anhte chyeju shakawn ai hkrang hku na, nampan hku na, ngawn sumri ai hku na, da lam shagu hte da kabu gara chyeju shakawn nga nu wa ni yawng a ntsa, hpung woi wa hku na mung, kabu gara hkanum lu nga ga ai law, ngu na yawng hte hpe e, number one tsun ai hte maren kamsha nga ga ai, ngu na chye dum lam tsun mayu ai law. Na a sum htingra maden jat u. Esaia laika daw ba 54 hte daw ji 2 kaw na 3 hte Kolose daw ba 2 daw ji 7. Na a sum htingra maden jat u. Lai wa sai 1976 ning, Yangon kaw e, ndai Food and Drug Chemical Examiner, Dadu Weda Wun U Chu ngu wa hte hkrum ai re. Shaloi, Yangon ga gaw Chyum Wunpawng sha ni law law rai n nga, ya gaw htinggaw masum mali tsa du mat wa. Dai ten hta gaw, htinggaw grai naw kaji ai re. Shaloi, ndai jawng hpaji sharin, tsi hpaji sharin, technical hte seng ai technician hpaji sharin a matu Yangon ga du wa nngai. Dai ten hta grup shara n lu ai re. Shaloi gaw, Dadu Weda Wun U Chu nta gaw, leng mi sha hkring nna, rai timung, laika sha sharin jang gaw mai na sai, myit dum nna sa re. Kanu kawa ni yawng hte nta shara jat ai hkrai hkrai re majaw, Wunpawng sha ni gaw mung shara masum mali ram du ai, Dadu Weda Wun U Chu wa gaw du ai, n byin lu mat ai lam nga hku re. Shaloi gaw, Butawng myu ne YMCA gaw, YMCA mung du ba galaw nga ai sara wa William Le dai gaw du mat wa re. Shaloi gaw, Nam Hkyet du wa sara kaba Zaw Yaw, MBC a mung du kaba lit hpe n-gun hpai lai wa sai. Shi hte sara kaba William Le gaw grai hkau ai majaw, hpang jahtum e, tan tsi tawn da u, rai na, YMCA gaw e, wa nga na hkawhkang jaw ai re, gawk n nga. Dai gaw, nye manang wa gaw yup ku ntsa yup ai, ngai gaw ndai ga gaw yup ai. Yup gaw sa nga jang, hpang hpaw rawt ai de yup ra yawng gun kau, rai na dai gaw, shata 6 sit daram yup, rai na dai hpang e tsamri gawk bai wa, dai jang gaw, dai hku na anhte hpaji sharin lai wa sai hpe myit dum ai. Ya dai ni, anhte labau gawn ai gaw na lu saga hte maren, Chyum Wunpawng sha ni a prat hpe, lai wa sai shaning 20 ning jan kaw na, maigan mungdan de pru sa wa lam hta abaw baw rai nga ai hte hpang magang mat wa lam hpe, myit dum shingran hkam la lu nga saga ai re. Lai wa sai, 1990 ning a shawng daw maga de, Sarama Nambaku a kawa, Amanu Sensei hte Sara kaba Maran Zaw Yaw yan gaw ndai Baptist World Alliance tsapawng gaw shanhte ku zale ni re majaw hkying hkring hkrum ai. Hkrum ai ten hta e, Yangon kaw na hpung masha langai mi a kasha gaw hkauna poi galaw na lam ra wa sai. Dai ten hta e, ndai gaw e, hkauna poi galaw mai na lam hte seng nna hpaji jaw matsun jahkrum dat ai rai. Amanu a kahkri kasha rai nga Sarama Nambaku hte Tratanu Sensei yan gaw nang gaw nmu gun nga ten, rai sa i rai jang, dai hkungran poi kaw nnan hpang mat wa re kaw na, angwi angwi sha hpang e gaw KFC nga ya, anhte Kentucky Chicken, Kentucky Fried Chicken nga, dai gaw anhte KFC hpung masha ni hku na yawng hte dai gaw asak hkrum tsup ai, hpang gaw KCF tai mat wa. Shing rai na gaw, sha hkan hpawng yang e, anhte gaw Wunpawng sha sha ni, sam ga gaw hkang hkyi yau nga ai hte maren, bai hkrum ai shaloi gaw, tsun n ngut, myit n ngut rai na, grai kabu gara rai gaw, anhte ten ngut mat tim jahta mayu yu re wa, dai grai kaba sa yin. Dai majaw gaw, balik ni n hkraw ai, da, balik ni n hkraw. Wa si da hkaw shan gaw, Hkristan shi a shara re majaw gaw, lami shim shim lum lum re majaw, mai jahta, mai hkring taw ai shara rai nga majaw gaw, balik ni hku na, Tratanu hpe tsun rai na, ndai gaw ai, nanhte hkap la yang gaw, manu na n hkyen, dai gaw n chye na, da nna ne. Rai timung, ndai shanhte a gara hku na hkrum wa lam dai hpe, labau dai gaw tsun dan yu ga majaw, ngai mung kaja myit lawm labau sharawng ai wa re majaw le i, kadun hku tsun ga nga yang gaw, ndai zawn rai na, anhte chyawm gun hpai lai wa sai hta e, rai wa sai ten kaw na, anhte hpe wa lai wa sai, Sara kaba Hinchman, bai na, Sara kaba David, labang gaw Sara David Chon, shi hpe mung de sa, tsawm sha lu hkrum, na, Sara kaba David lu hkrum ai, bai na Sara Kim dem lu hkrum sai, nang gaw sa den da ai, shi ya gaw sasana sara bai wa masai, David Chon gaw ya Hawaii kaw rai nga. Na Sara kaba Tano, labang Sara kaba Tami kaw, Sara Hasegawa, Sara Oya na Wadu hte, nanhte hpe wa lai wa sai, Sara kaba Rai Maran Yaw, Sara kaba Lawu hte, anhte kanu kawa Rai Doctor Dau Hkawng hte, Myen mung kaw na ten de ten nna, anhte hpe sa woi wa ai kanu kawa sara sarama ni law law hte hpe chyeju dum ai lam tsun lu re. Shing rai nna, dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe bai myit sumru ai hta, nawku hpung langai ngu na de sa wa saga ai lam ndai re shaloi gaw, lit mung grai kaba wa lam hpe, anhte kanu kawa tsun lai wa sai hte maren, mungga hku na mung anhte chyawm myit yu ai hte, ndai ga baw hpe gaw, historical preaching sermon, shing n rai teaching sermon, dai hku na hkyen da hku re, rai tim, aten rai kadun mat sai re majaw gaw, hkum hkum tsup tsup gaw, ka da hte maren, gaw n tsun na sai. Shi na facts hte points hte hku na sha, karang jat wa na ni e law, ngu na tsun yu re. Langai hta gaw, anhte sum ngu ai hpe, na a sum htingra maden jat u. Sum ngu gaw hpa rai ta? Thank. Jaw Jau laika daw kaba 9 kaji 5 hta e, sum ngu ai gaw, Karai hte hkrum ai shara, dai hpe sum hku na shanhte masat ai hte, jai lang lai wa masai, galaw lai wa masai. Lahkawng hta gaw, chyoi pra ai shara, sakse sumpu tawn da ai, dai lam hpe shanhte Chyum laika hta mu lu re. Masum hta gaw, masha hpawng de nga ai shara, shanu nga ai shara rai nga ai. Ndai sum, ndai gaw, Karai Kasang a sum, shinggyim masha hku na hpawng nga ai, ndai gaw, Karai Kasang a hpawng nga lam hte rai nga hka. Ya dai ni, anhte sum ngu shaloi gaw,